einhver spakkumaður sagði, það söngur Ómar, sestu glaður, það syngur engin vondur maður. Það okkur það sem Hvað ég búin upplega oft krakkar að koma öskureiður úr fingurútum að einhver misnotaði víti eða eitthvað var að kasta þær í snjó eða eitthvað og eftir 2 lög þá bara allir komið að glemma þessu. Þannig að þetta er sáttur, þetta er sátt í samfélagsins sem geta sungið. En við ætlum að byrja á Hannesi Hafstein að sjálfsög. Blessuð sólin elskar allt og við ætlum að hætta við 2 ljóðum án þess að stoppa eftir Jónas Hallgrímsson við sama lag. En þetta gamla nýja lagi. Heyrðu.
ég er búin að vera svo ljónheppin að í þessum dásamlega hópi er harmonikku. Og ég elska harmonikku og það er draumur minn alla æði að geta lært almennilega á hana, geta spilað og sunni ég hef ekki beint æfa með einu sinni en einhvern tímann þá sagði einhver 7 ára bekk við mig, ég var búin að vera eitthvað mikið að hamast eitthvað, Tóta mín, viltu ekki bara spila á píanó? Þannig að það er ekkert yfir. En sérstaklega valdi ég sérstaklega nokkuð lög sem eiga svo einstaklega vel með harmonikku. Þannig að við erum bara ímyndugur og við sendum kveðju til Ingvars sem er veikur því miður. Yeah.
mér þegar ég guggla háið tónunum. En það var það og blessu eftir sumarsól. Dásalega fallega lag og ljóð. Góðan daginn, gleðilega þjóðhátíð, það var rók og rigning og ég náttúrulega svona eitthvað reynir og já ég manni, þetta bara þetta búið þessu landi. Ég svona svolítið svona pínti pirraða, en ég fór nóg og var þetta að vera góð og glöð þetta daginn. Svo bara allt í einu ykkur 3-4 þegar voru komin að hrekjast rennandi blautir í kringunni. Þá hringir mamma og þá bara kom sól. Hæ, elsku, nættu að koma að halda. Þá láði ég segi nei, en ég fór nú saman. Þá það, eins og ég segi, nú sumar. Og mér það minnist eftir ég var að spila í skólahljóðstu Kópavogs. Og það var að massera götur Kópavogs. Í hringskornum pilsum, ég ætti þessu roki með klarinetti. Og var að reyna að halda pilsum. En að spila í massana, súsa massana þetta. Nú sumar. Þið fáið fullt af nýjum erindum sem ég ekki viss að þið hvað ég séð á þér. Fjöllin, börn og fuglar
dásamlega fallega lag og ljóð. Líka góður fallega hanga. Já, vel. Óla fara að syngja með barnakórnum með þannig að vera 9 ára eitthvað fyrir. Og hann var, þetta var mjög hátíðlegt, hann syngja messu í Kópavogskirkju, allir fjölskyldum þessu. Og hann fyrir svona hvíta skyrtu með svona blómur og rosalega glaður. Og svo sagði hann mér, svo bara stelpunnar á 50, þessi strákarnir áttu að koma annað kvöld
í svörtum, ég fyrir bara hvítum buxum og það var mjög vinsælt að eiga hvítar gallabuxur. Kemur ekki Sigurður hér, situr Óli og hoppar. Við verðum okkar strax í bæ, við þurfum að köpa tvennar buxur. Segir hún, ef ég ætla að syngja með kórnum, ég bæði verð með svartar og hvítar. Nei, segir Sigurður, það getur ekki verið. Það hlýtur að vera annarkvort hvítar eða svartar buxur. Nei, það vissi Tóta, sagði og þetta var ágerist, þannig að endanlega Óli bara hendi sér harðutrúkir upp í sofa og segir, mamma, þú skilur ekki neitt, þetta er 2 lög. Þetta skilja ekki með til hún að bregja, ég elskar þessa sögu. En þið fáið næsta lag, standi ykkur nú vel. Now
myndi ekki skjóta píanist, hann er að gera sitt best. Hann helst að maður fyrir að flakka svo mikið tóntegund og það veit hann mínir kæru vini hérna í borgum að þegar við syngjum barnakóri, þá var svona frekar hátt uppi og allt í þurfti fara að lækka mig bara svona rosalega. Það var þetta bara lít landslag, þannig ég var rúklast að sjá. En ég lagast. En það er hverju deginu. Heyrðu, nú kemur aftur harmoníkulag en við bara reynum okkur.
mér líka alveg afskaplega minnistætt þegar ég var í æfingarkennslu. Þegar ég bara aðeins ráði í tónleikadeildinni og þetta að fara inn í Langholtsskóla að kenna einhverjum börnum að syngja. Og það sat myndmenntakennarinn og í frímínútunum og djassaði og spilaði svona Pír og Garðin, svona garðmur inn á kennarastöðu. Það er svo af hverju þessi var ekki að kenna tónlist, frekar en ég. En þetta, hann var að kenna sem sagt myndmenn. En ótrúlega falleg lögina, svo náttúrulega margir sem að geta þetta ógrímulega fallega útsetningar. Þegar ég liggja til allra átta. Íþróttaleiki. Og fyrst erum við farin að eiga samkomulega frambærileg íþróttalið, ekki bara strákar, þetta er stelpurnar í fótbolta og handbolta og þau verður að spila Þannig ég á því bara kannski væri bara að fara að skipta. Þetta var mikil umræðu tíma og þá man ég eftir öðrum Óla, þá var ekki þinn. Ég var að segja við krakkana, já, það verður bara fullt af fólki sem vil bara skipta 1000 og þá hrundi einn borðið bara. Ó nei! Ég segi, hvað vil ekki skipta 1000? Ég er búin að hafa svo mikið fyrir að læra. Þannig að það en ef skikkinni, og það er fyrir að tala um þetta, við fyrir kannski bara að senda annan lag inn á íþróttaleikina, þá er náttúrulega Ísland Öðurskúrin, það er fráttast. Við leggjum öllum standa á fætur, en síðan mest virtist fyrir draumast. En virtist mér. Ég er bara að flýta mér eitthvað. Ég er svo hrædd við sjálfur, þreytt og leið.
En svo feillar þetta barn mig, ég allt í enn áttum á því að pappan, hann truflaði mig líka svona fyrir 21 ára. Ég allt í enn áttum mig hverra mann þetta barn Það svo lítið sem þarf að rugla mann. Krakkar, ef ég ruglast, haldið bara áfram að syngja Lóttir Þetta nýja Kópavogslagið og ég get sagt ykkur að Þóra dóttir mín sem situr hér. Hún var í Svíþjóð sem nemi, það var að koma 60 ára afmæli Kópavogsbæ og það var endur söngvakeppni, eða svona lagakeppni, nýtt Kópavogsdag, 50 ára lagakeppni og þá hringir Þóra í mig og segir, mamma, það bara með lagakeppni og bara rosa peningaverð og þú segir mér ekki frá þessu. Ég bara gleymdi, ekki átt að vaði eitthvað svona. Hvernig á að skila? Það er skilafrestur á morgun, sagði ég. Nei, þið ekki, skellur á mig. Hringir aftur í kvöld og segir, mamma, ég búið til lag. Þá hringdi vinkonu sína, þær þeir nóðaði saman, eða hún nóðaði textan og fór nóðaði laginu og svo spilaði þetta fyrir mig. Og ég og pabbi hennar sko, ég bara að vinna. Okkur fannst þetta frekar óskært að þú finnst að fólk eigi að leggja sig fram í svona ferli og búin að undirbúa þetta svolítið vel. En það sem var stórkostlegast við var það að það var skilafrestur klukkan á hádegi daginn eftir á föstudag. Og ég fer sem hluti skóla klukkan 8 og ég hef koma öllu kennurum í kastaskóla upp á það að ég mátti alltaf stela börnum þegar eitthvað mikið stæði til. Það fekk ég þau út úr kennslu til mín til æfa. Það stóð mikið til, þannig að ég landi þetta laginu, þrírödda, fattakóru, útsending og allt sem var. Maðurinn minn kom og náði þetta, ég held að það fari ekki sag, tók mér upp og maðurinn náði spólun og fljóknum og bara skrifstöður og spilaði laginu í lokuð innstæði og svona. Það fór að og ég vil að kenna ykkur þetta sem hafi keitt þetta á þau. Ekkert þið vita að gott að þú komið. Thank you.
finnst þú ekki fallið þetta? Ég er ekki að segja fyrir samband við Kársnesskóla. Að hvað var farsætt að vera svona að komast inn í skóla sem að tónlist var náttúrulega fyrir. Ég ólst upp í skóla Kópavogs, ég var 12 ára gömul úr Austurbænum í Kársnesskóla til þess að fara á lúðrasveitræfingar, það var ekki þærri tíma. Og svo bara þegar ég var 20 ára og fyrir en ég var sagt að ég ætti að mæta í Kársnesskóla og byrja að stjórna kór, það gerði ég það náttúrulega með hlýðin. Þá var þetta bara eðlilegt að þetta væri alltaf tónlistarverk og svona. Og það var svo bara mjög eðlilegt þegar ég voru gangað til kennarum og segja það verður hringja okkur um að syngja morgun krakkandi kunningal, má ég taka þig? Já, ekki bara. Nefnir einu sinni, ég fyrir að kenna þetta, ég skammast mín enda fyrir það. Þá var ég kennari við samkynnsúkona mér sitt Gerður og heitir Gerður Kristjánsdóttir. Elskar konu, hún lét ekki látum fyrir öll börn í bekknum en að væri í kórnum að þeim fannst að skipta svo miklu máli. Þá bara gerist það að ég ég gleymdi að spyrja hana. Þannig að ég hleyp og að fara að segja krakkana og þá mæti ég henni. Hún með búka lestrabókum og alltaf stílabækur barnana þá þurfti kennara að fara heim við eftir námsið og farið yfir og svo varum við eitthvað bretti fyrir eitthvað reikninguna og ég stekka á hún og segi æ, Gerður mín, ég þarf svo mikið að fá að taka krakkana. Og ég segi svona hún brosti einhvern tímur í Svennilega og ég segi ætlaðu kannski bara að gera eitthvað sérstætt. Nei, ég ætla nú bara að kenna þeim að lesa, skrifa og reikna. Og ég skammast mín ennþá fyrir það. En talað til Kársnesskóla og þá var einn söngur sem var bara söng sig í skólan algjörlega og bara sýtur þar enn. Þetta fyrir söngur, það mæstefnan. Ég mér þetta minnist eftir þegar ég fór að sjá leikritið í Þjóðleikhúsinu. Það var fyrsta skipti sem að maður fekk prógram, það var pínulítið hefti með öllu lögum og textum og það var nótna línurnar skrifaðar, engin hljómar, bara lagina. Og ég var svo gjörsamlega ég var bara tekur myndinni, það var svo ótrúlega stórkostleg tónlist. Allt lög sem við syngjum eftir í dag, þau voru ekki til áður. Þannig að ég bara fíkendi mér klukkan korter yfir 11 barnafríðan að fara með ég fyrir stundum og alveg. Þetta lag hitlaðin og það líktir í móðu og þegar við komum á maístjörnum og þá bara satt ég og spilaði. Ég held ég var hægt til 4:30 þegar maðurinn skellti lokið og spilaði. Ég átti nú nákvæmlega. En ég var búin að kenna öllu Kársnesskóla þetta lag eftir 2-3 dagar, eftir miðja viku næstu viku. Og við sungum þetta endalaust. Mér langar svo mikið að standa á fætur í Kristöku. Þetta er fallegasta. Þú mátt sitja hérna. Já, þetta er alltaf því að þú mátt sitja. Nei, það er ekki skylda, sagði. Og við sólu og við lengi ég veit að við morgun á glugga að við vindu sem þig. En ég veit eina stjörnu, eina
Næstu það á undan. Og ég bara að segja aftur, mikið finnst mér þetta fallegt hjá Röggu og vinkonum minni að vera með þessar stuttir hérna. Og ég bara mæli með, þannig eindregið, hvetja fólk til að koma ykkar, annar hvern laugardag og syngja. Og svo er þið alltaf hjartanlega velkomin í Borgir í Safnaheimili í Kópavogi á þriðjudögum klukkan hálf þrjú. Og það er alltaf erind og eftir mismunandi skemmtileg. En oftast skemmtileg. Við erum búin að vera svolítið mikið að tala bækur síðustu. Við erum búin að byrja með að fá eitthvað nýtt efni. En svo er eftir alveg stórkostlegt veikingar. Þannig að það er ekki svikin á að koma í Borgir á þriðjudögum og hálf þrjú. En er þetta opið fyrir alla? Hvað segir þið? Þetta er opið fyrir alla. En það er bara, ég þori ekki fólk sem kemur og syngur ekki með, eins og. Heiði, gangi ykkur vel, þið með Endiland syngur með okkur reisverðin. Upptegnir og prestastefnu og djáttni líka, þannig ég fikk að vera sér að Þórunn. Alltaf byrnu, en hérna bara kærar þakkir fyrir frábæra þáttöku.